trzy przyjaciółki wrócili ze 2-tygodniowego urlopu i teroski dzielą się wspominkoma. Pierwszogodą. Wiecie, już we pierwszy wieczór poznałach ci jednego Beantra. 13 dni zoliciu, przystawiał ci się kumie, no ale już we 14 dzień przespaliśmy się, gryfnie mnie wydupczył. Drugo na to. A ja poznała we pierwszy dzień jednego politykera. Przedupcił mnie już we pierwszą noc, a za tym bez 13 dnioszków łamził sa mną i szkumlał jak 100 dniosków, co by żadnemu o tym nic nie godała. Przyszło dran na trzecią. We ten pierwszy wieczór na takiej dyskotece, we tanzbudzie zatańczyła za jednym studentem. Zatem zakulwitaliśmy się kumie, co by deczko pomaszkycić tego zeksu, deczko podupcić i kiedy on 14 dnioszka wylo ze mojego prykola wrzesknął na cołki Carpenter. O kurwa, to sam tyż jest może?